Bonsoir, et bienvenue dans Histoire pour dormir, l'endroit où l'on écoute, où l'on se détend, et où l'on s'endort. Merci infiniment d'être avec nous ce soir. C'est un récit unique et plein de rêves, écrit par Frankie. Nous passerons un moment auprès d'une femme puissante et mystérieuse, présente sous de nombreuses formes à travers les îles britanniques. Elle est Morgane Maudin, Morgane la Fée, 3 femmes en une seule, une véritable métamorphe. Ce soir, elle prépare une potion de fertilité et de protection, destinée aux îles qu'elle veille avec bienveillance. Mais avant de plonger dans cette légende, prenez un instant pour vous installer confortablement. Ajustez votre position, écoutez ce dont votre corps a besoin, peut-être un soutien sous la nuque, ou un coussin sous les genoux. Prenez le temps d'arranger votre confort comme un sculpteur façonne une œuvre d'art. Laissez chaque tension, chaque pensée, se relâcher doucement. Imaginez maintenant que vous êtes assis près d'un bassin aux eaux profondes. Chaque pensée qui remonte à la surface, observez-la, puis laissez-la couler lentement, disparaissant dans les profondeurs. Vous n'en aurez plus besoin ce soir. Déjà, vous pouvez sentir la magie apaisante de Morgane la Fée qui vous enveloppe. Sa présence calme et bienveillante vous guide vers le repos. Et maintenant, rejoignons-la dans ce lieu intemporel où elle tisse ses enchantements. C'est ici que notre histoire commence. Les noms sont des choses étranges, pense la femme. Au fil des siècles, elle en a porté tant qu'elle en a perdu le compte. Mais les noms ont un pouvoir. Elle en possède 3, et certains la connaissent comme « les 3 en une » ou « celle qui est triple ». Autrefois, en Irlande, on la vénérait sous le nom la Morrigan, déesse du courage, des animaux, de la protection et du destin. Ce soir-là, elle se tient devant son miroir. Elle contemple son reflet humain et ressent ce vieux désir de se métamorphoser. Mais un bec de corbeau n'est guère pratique pour cueillir des herbes ou remuer une potion. Alors, pour l'instant, elle reste sous forme humaine. Elle traverse sa grande chambre circulaire, aux hautes fenêtres drapées de velours bleu. Les murs sombres reflètent la lumière des vitraux, projetant des arcs-en-ciel sur les meubles de bois sculptés et nacrés. De là, elle contemple son château, une bâtisse de pierre noire entourée de forêts et baignée d'un ciel azur. Impatiente de commencer sa tâche, la Morrigan descend l'escalier en colimaçon, enfile sa cape de velours noir sur sa robe rouge sombre, et rejoint les écuries. Son immense cheval noir l'attend, calme et imposant. Elle monte avec grâce, et toutes deux s'enfoncent dans la forêt. Elle songe aux ingrédients dont elle aura besoin, d'abord ceux de la protection. Elle descend de cheval près d'un buisson de houx et cueille quelques feuilles brillantes. La protection, songe-t-elle, n'est pas toujours un bouclier, parfois, c'est une épée. Pendant des siècles, elle a protégé l'Irlande, en paix comme en guerre. Elle a veillé sur ses héros, et plus que tout, sur Cuchulain, son champion. Leur lien fut complexe, mais son amour pour lui était sincère. Elle ramasse ensuite quelques brins d'herbes aromatiques, aneth, origan, persil respirant leurs parfums apaisants. La Morrigan est la gardienne de cette forêt, et tout ce dont elle a besoin y pousse, plantes, fleurs, racines. Son île, elle aussi, a porté bien des noms. Certains humains ont cru la trouver en Sicile, d'autres l'ont appelée Avalon. Mais son royaume n'apparaît sur aucune carte, il existe à la fois dans ce monde et au-delà. Et c'est depuis ce lieu secret que Morgane la Fée veille, protège et soigne les terres endormies. Symbole de sommeil, ainsi commence la légende de la femme aux 3 noms, celle dont la magie veille sur le sommeil des hommes et apaise leurs rêves. Croissant de lune. L'île semble parfois minuscule, et d'autres fois, infiniment vaste. Le cheval avance sans hâte à travers la verdure, son pas régulier résonnant doucement sous les arbres. La Morrigan perçoit un mouvement au loin, le bruissement des feuilles, un souffle lourd. Elle comprend qu'elle s'approche des pâturages où paissent ses grands bœufs rouges. D'un geste léger, elle guide sa monture plus profondément dans la forêt, loin du troupeau. Parmi toutes ses formes, celle de la génisse est l'une de ses préférées lorsqu'elle se montre aux humains. Un animal simple, familier, presque domestique et pourtant essentiel à la survie des peuples anciens. Elle aime leur rappeler qu'elle est, elle aussi, indispensable à leur monde, tout comme le sont leurs bêtes. Autour d'elle, la forêt s'assombrit. Les ombres s'épaississent, les regards des animaux se posent sur elle, invisibles mais bienveillants. La Morrigan ne ressent aucune crainte. Souvent, elle court dans ces bois sous d'autres formes, une créature de la nuit, libre et sauvage.
Elle ferme les yeux un instant, se souvenant de la sensation d'avoir 4 pattes puissantes, des oreilles fines, un museau long et vif. Là, parmi les loups, elle se sent chez elle. Il l'accepte sans méfiance, comme l'une des leurs. Elle retient un élan de nostalgie, l'envie de lever la tête vers la lune et d'y mêler son chant. Mais ce soir n'est pas le moment. Finalement, elle trouve la verveine et ajoute quelques feuilles à sa récolte. Puis elle lit ses 5 herbes dans un petit sachet de lin violet. Et murmure un charme de protection, augmentant la puissance de sa préparation. La magie, elle la connaît depuis toujours. Mais les anciens habitants de Bretagne racontaient qu'elle avait appris ces arts dans un couvent. Ou, pire encore, auprès du magicien Merlin. C'est là qu'ils lui donnèrent le nom de Morgane le Fay. Morgane la Fée, la mystérieuse conseillère du roi légendaire. Car oui, elle fut tout cela. Une guérisseuse, une magicienne, mais aussi une stratège. Maîtresse des nombres et des étoiles. Ayant passé de longues années à la cour du roi Arthur, son demi-frère bien-aimé. C'est elle qui l'emmena, blessé, sur son île pour le soigner et lui offrir l'éternité. Depuis, on ne peut prononcer le nom d'Arthur sans murmurer le sien à sa suite. Pour purifier son esprit et renforcer sa potion, Morgane dirige sa monture vers une clairière. La pousse du romarin et de la sauge, baignant dans la lumière dorée du soleil. Au passage, elle saisit quelques aiguilles de pin qu'elle glisse dans son sac. Ces herbes ne seront pas bouillies, mais brûlées pendant le rituel. Elle descend de cheval, cueille soigneusement ses plantes et respire leur parfum. Son cheval la suit paisiblement, tête basse, traversant la clairière inondée de lumière. Morgane lève le visage vers le ciel, ferme les yeux, et se laisse réchauffer par le soleil. Ses pensées s'envolent vers ses sœurs. Arthur était son demi-frère, mais elle avait 2 véritables sœurs. Toutes 3 ne formaient qu'une seule et même essence, la déesse triple. L'une bonne et douce, l'autre sombre et cruelle. Et Morgane, entre les deux, à la fois lumière et ombre, comme toute âme humaine. Elle fut aussi les 3 âges. La jeune fille, la mère et la vieille femme sage. À travers les mythes et les légendes, ces 3 figures reviennent sans cesse, reliées dans un même fil sacré. Revenant au présent, Morgane sent sous ses pieds nus un tapis de camomille. Elle suit le doux sentier des fleurs et en remplit un grand sac. Certaines serviront pour sa potion, d'autres pour son thé. Quelle plante merveilleuse, la camomille, apaisante, guérisseuse, bienveillante. Mais à elle seule, elle ne suffit pas. Suivant son instinct, Morgane aperçoit bientôt un massif sauvage de menthe. Elle soupire doucement, la menthe demande toujours un soin particulier. Elle flatte l'encolure de son cheval, lui accordant un moment de repos, puis s'approche du buisson. Elle cueille d'abord une poignée de feuilles pour son mélange, puis en mâche une, savourant la fraîcheur du goût mentholé. La sensation la réveille et la calme à la fois. Enfin, elle sort ses grands ciseaux et commence à tailler la plante, pensant à la ténacité de la menthe, capable d'envahir un jardin entier si on ne la contient pas. Le soleil caresse sa peau, l'air embaume, et la forêt vibre de vie. 2 papillons verts virevoltent autour d'elle, et un sourire effleure ses lèvres. Lorsqu'elle a terminé, Morgane essuie la terre sur ses mains et se remet en route. Son cheval l'attend non loin, broutant dans les hautes herbes. Alors qu'elle s'avance, elle aperçoit, entre les tiges, la dernière plante qu'elle cherchait. L'Achillée millefeuille. Elle en coupe quelques brins, puis réfléchit à ce qui lui manque encore. Le gui, la lavande et le pavot. 3 plantes pour la paix et la fertilité. Elle a longtemps hésité à ajouter le gui à sa potion. Mais sans croissance, la protection et la guérison ne sont que des mots vides. La croissance, c'est la vie. Celle des champs fertiles, des enfants, et des âmes qui apprennent à s'épanouir. C'est là le rôle de Modron, la déesse mère. Et c'est elle aussi. Le soleil descend lentement sur l'horizon. Morgane remonte sur son grand cheval noir et prend le chemin du retour vers son château. Elle sait qu'un vieux genévrier tout près abrite un beau bouquet de gui. Les 2 plantes vivent en harmonie. Et de temps à autre, Morgane cueille leurs graines blanches pour ses enchantements. De retour à l'écurie, elle met pied à terre et dépose ses sacs remplis d'herbes. La nuit peut venir. Le reste attendra demain. Croissant de lune.
Symbole de sommeil, ainsi se poursuit la légende de Morgane la fée, gardienne des cycles et des saisons, tissant dans le silence du soir la magie du renouveau. Herbe. La déesse prend soin de son doux compagnon, celui qui l'a porté à travers la forêt tout au long de la journée. Modron s'assure qu'il ait de la nourriture et de l'eau, puis saisit une brosse douce pour lisser le pelage noir et lustré de son cheval. L'animal s'incline sous chaque geste, savourant les caresses tranquilles. Modron fredonne une mélodie à voix basse. Au pays de Galles, on racontait autrefois des histoires sur Modron et les longues quêtes qu'elle entreprenait pour sauver son fils. On célébrait sa dévotion et son amour infini. Modron pense à son fils à présent, à tous ses fils et ses filles, dans chaque histoire contée à travers ces îles, car elle est toujours là, quelque part, sous le nom de la mer. Parfois, elle part sauver ses enfants. Parfois, elle les guide. Et parfois, elle se contente d'attendre leur retour, fatiguée et changée par leurs aventures. Ayant mis son cheval à l'abri pour la nuit, Modron cueille quelques baies blanches sur les branches basses du genévrier. Elle suit ensuite un chemin de pierre qui contourne le château et mène à son petit jardin de fleurs. Elle coupe quelques brins de lavande pour les porter à son nez. Modron inspire profondément, laissant le parfum apaiser son esprit après une longue journée. Puis, elle se penche pour cueillir un grand coquelicot rouge aux pétales de soie. Enfin, elle a réuni tous ses ingrédients. Elle emporte ses sacs vers un bosquet de saules, près d'une source murmurante au pied du château. À travers les lianes tombantes, on aperçoit les murs de pierre. Au centre du bosquet repose un immense chaudron d'étain, si vaste qu'un homme pourrait s'y asseoir confortablement. Modron allume un feu sous le chaudron et se met à l'ouvrage. D'abord, elle brûle les aiguilles de pin et la sauge, marchant 3 fois autour du chaudron pour le purifier. Elle passe ses mains dans la fumée, ainsi que sa grande cuillère de bois, polie par le temps. Le ciel s'assombrit, le soleil descend lentement derrière l'horizon. Cette femme magique a tout appris de la nature et du temps. Elle est les 3 en une, la jeune fille, la mère et la vieille femme. Morgane le fait dépose le romarin dans le chaudron et frotte les parois luisantes pour achever la purification. Elle puise ensuite l'eau claire du ruisseau et la verse dans le chaudron. Elle pense au monde des hommes, à son désir de le guérir, de le renouveler, de le rendre sain à nouveau. Dans la marmite, elle ajoute la camomille, l'aquilée et la menthe. Une vapeur fraîche s'élève, dégageant un parfum vivifiant qui éclaire son esprit. La Morgane invoque sa force pour protéger les humains qu'elle aime et qu'elle veille en secret. Un doux bruit de goutte à goutte résonne lorsque la verveine, le houx, l'aneth, l'origan et le persil rejoignent la potion. La couleur du breuvage demeure mystérieuse dans la pénombre du chaudron, mais à la surface se reflètent les teintes du crépuscule, rose, pourpre et or. Modron appelle son amour profond et maternel lorsqu'elle ajoute les baies de buis. Elle glisse ensuite la lavande et les graines de pavot, symbole de paix du corps, de l'esprit et de l'âme. Elle plonge sa grande cuillère de bois et remue lentement, dans le sens inverse des aiguilles d'une montre, tout en fredonnant un chant ancien. Le soleil s'éteint à l'horizon, mais la surface du breuvage semble briller encore, comme si elle gardait en elle la lumière dorée d'un jour d'été. La triple déesse, la fée, la femme magique contemple sa création. Elle plonge ses mains fines dans la potion, qui pour d'autres serait brûlante, mais qui n'est pour elle que fraîcheur et réconfort. Elle les soulève, prend une poignée du liquide et la jette dans les airs. Aucune goutte ne retombe. La potion s'élève, se transformant en brume douce qui s'étend sur le monde humain. Le don de paix, de protection et de guérison de la déesse recouvre les îles vertes, les forêts, les champs et les collines qui murmurent encore son nom depuis des générations. Son œuvre accomplie, la déesse lève les yeux vers le ciel d'un bleu profond, où la lune s'illumine. Elle plie les genoux, déploie ses bras, et d'un bond, se transforme en corbeau. Ses ailes noires fendent la nuit. Et elle s'envole, gardienne silencieuse du monde endormi.